dyn ni'n mynd o'n un ar yn genfen, Dyfrig Thomas, i wedi bod yn gwneud rhywfaint o waith gyda'r Wicpedia yma, fi'n clywed, gyda haceth yn barod. Do, tyfa bach, do. Wel, ys rai blynydde nawr, wedi gwir. Ac yn tecluso'r iaith yn fwy nag edrych ar yr cynnwys, o'n i'n clywed? Ie, mwy trio ychwanegu typau bach fel dwi'n gallu, ynddo fe? Ie. A chi'n, o ddydd i ddydd nawr, yn eich gwaith, byddwch chi'n dweud lot o Gymraeg yn eich gwaith yn eich siop lyfrau? Do, ni'n cadw siop lyfrau wel yn ellu gan Abertawe, fwy neu lai yn gyfan gwbl, ynddo fe? Dim yn gyfan gwbl, bron yn gyfan gwbl. A ys ymddeol, yw hwnna wedi newid rhywfaint yn eich patrwmiaeth ieithyddol? Na, dwi wedi bod yn weithgar yn wleidyddol ac yn y blaen. Na, mae'r ffrindiau agos felly'n Gymru Cymraeg ac yn y blaen, so na, dwi'n ni'n dweud bod rhan fwyaf am fywyd i Gymru Cymraeg. A beth Sawl un ydy bod chi wedi bod yn dranlwcus o hynny, yw hwnna'n bron o bod yn ateb y cwestiwn beth yw rôl cymdeithas o'r iaith, hynny yw bod ni'n creu sicrhau'r gymdeithas na, chi wedi mwynhau holl bywyd? Ie, drafferth yw bod di'r cyfleusterau na ddim ar gael i gymaint o bobl, ynddo fe, fel mae pawb yn dweud, beth eisiau nawr i cael mwy o Gymru Cymraeg i ddefnyddio y iaith. Dwi'n meddwl yn beth waith, am y gymdeithas. Mae yna rôl i gymdeithas o hyd, mae'n siŵr yna fe, fel wedodd rwy'n, mae beth yma pa modd ar gyfwng S4C, hynny yn amlwg yn allan o bod hwnna, ond dwi'n teimlo beth waith, falle bod yna eisiau fwy, hynny yw falle gwefan neu ryw arweiniad i bobl sut i atgoffa nhw ac i gyfarwyddo falle sut maen nhw'n ymdopi gyda defnyddio Cymraeg mewn siopau neu mewn busnes ac yn y blaen. Rhywbryd dwi wedi bod yn meddwl falle, o ie, fydde hwnna'n syniad ei gwefan, ond dwi'n credu falle bod hwnna'n... Cewchati. Falle bod hwnna'n gamri bell i fi, dwi'n siŵr. Ie, wel, hwnna'n un beth thema ni clywed heddi, bod mae yna siwod fath na beth o gael, ond bod angen elfen mwy o gydweithio fo bod un peth pendant, dewis eang. Ie, achos rhywbeth weddol syml o'n i eisiau prynu yr hewgell y dydd o'r blaen, ac be nes i oedd anfones i e-bost i dwi'n bod i Cyrrys neu ychydig o siopau yn Lanelli Abertawe, yn yw siopau Cadwyn, Lanelli Abertawe yn Lanelli, a dweud bod fi eisiau prynu'r hewgell a fydde yna Gymru Cymraeg yn y siop pan fydden ni'n gael o fewn. A wnaethon nhw ymateb ar y teg, rwy'n gweud, wel na, fe fydd rhywun yna ar ddydd iau neu hwnna'n ffordd falle o wneud y cwmni yn ymwybodol. Y Geiniog Gymraeg yma? Ie. Bod yna rhyw fath o... Ie. Da iawn, ac gai fod mor hi a gofyn beth ddigwyddodd i'r hanes y siop lyfed dan? Dwi wedi ymddeol nawr, wel, o ran Abertawe, mae'n dal i fynd, ynddo fe, ac fyna y bachgen oedd yn gweithio da fi, Eirin, fe gadwodd ei fynd yn ei fod o flwyddyn 2000 a dwi wedi gwir, ond wedyn anffodus yn i'w maswllan yn elli wedi bod yn reit rhwg ac wedi gwir. Nath e gau ar ôl yn Nadolig, wel, dechrau flwyddyn hyn, de. Ie, wel, dwi'n ni rhywbeth ar y teledu am y tu Abertawe, bod e'n gallu bod yna gorllewin Cymru'n le anodd i fasnachu. Ie, wel, yn sicr yn Lanelli, ynddo fe, mae'r Lanelli wedi cael ei bwrw'n ofnadw, mae'r calon wedi cael ei bwrw oherwydd bod y siopau... Mae'r scarlet sy'n mynd mas o dre hefyd? Ie, wel, ie. Mae'n fwy na hynny, mae Marks and Spencer's o'r siopau wedi mynd... Felly, dwi'n gwybod beth yw'r ateb o dweud i gwir erbyn hyn.